Республикаса бӧрйысян комиссияӧн веськӧдлысь Дмитрий Митюшев котыртіс кар-сиктъясӧн веськӧдлысьяслы семинар. Видео йитӧд отсӧгӧн сійӧ висьталіс, кыдзи таво котыртасны президентӧс бӧрйӧм. Тайӧ медводдза аддзысьлӧм. Татшӧм семинаръяс кӧсйӧны котыртны уна сикас котыр да овмӧс петкӧдлысьяскӧд, а нӧшта студентъяскӧд. Это наша первая встреча в рамках избирательной кампании по выборам президента Российской Федерации. Мы расскажем главам поселений о том, что и как будет происходить, и скоординируем наши действия и усилия по оборудованию помещений для голосования, по осуществлению информирования избирателей об избирательном процессе. Ну и кроме того, одна из наших важнейших задач — это подготовка к реализации проекта «ИнформУИК». Главы поселений, мы надеемся, будут оказывать содействие членам участковых избирательных комиссий в Республике Коми при осуществлении им подомового, поквартирного обхода избирателей в целях доведения исчерпывающей информации о формах и способах голосования, о зарегистрированных кандидатах на выборах президента Российской Федерации. Семинар котыртіс регионса муниципалитетъяслӧн сӧвет «Правовая среда» уджтас подулын. Шӧр могыс — бура нуӧдны бӧрйысьӧмъяс.